I invite you to open your Bibles with me. Galatians or markaan nyo lang Galatians chapter 5 verse 22. Next series tayo will be leaving verse 22. We are going to verse 23. And we will read Matthew 25:14 to 30. Matthew 25:14 to 30. Basahin dito ket surutin nyo ijay panagkita yo kabsat. For it will be like a man going on a journey, who called his servants and entrusted to them his property. To one he gave 5 talents, to another 2, to another 1, to each according to his ability. Then he went away. He who had received 5 talents went at once and traded with them, and he made 5 talents more. So also he who had the 2 talents made 2 talents more. But he who had received the 1 talent went and dug in the ground and hid his master's money. Now after a long time, the master of those servants came and settled accounts with them. In verse 20, in Matthew chapter 25 verse 20, and he who had received 5 talents came forward, bringing 5 talents more, saying, Master, you delivered to me 5 talents. Here I have made 5 talents more. Verse 21, his master said to him, Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little. I will set you over much. Enter into the joy of your master. And he also who had the 2 talents came forward, saying, Master, you delivered to me 2 talents. Here I have made 2 talents more. His master said to him, Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little. I will set you over much. Enter into the joy of your master. He also who had received 1 talent came forward, saying, Master, I knew you to be a hard man, reaping where you did not sow, and gathering where you scattered no seed. So I was afraid, and I went and hid your talent in the ground. Here you have what is yours. But his master answered him, You wicked and slothful servant. You knew that I reap where I have not sown and gather where I scattered no seed. Then you ought to have invested my money with the bankers, and at my coming I should have received what was my own with interest. So take the talent from him and give it to him who has the 10 talents. For to everyone who has will more be given, and he will have an abundance. But from the one who has not, even what he has will be taken away. And cast the worthless servant into the outer darkness. In that place there will be weeping and gnashing of teeth. So, iti adalin tayo kabsat ta, ket goodness and faithfulness required for stewards. Required for stewards. Goodness and faithfulness. So, mapatay di Galatians chapter 5 verse 22, diyan the fruit of the Spirit, dito nga duwa kita agsinarunuda. Goodness and faithfulness. So, man kabsat iti, tayo nga adalin, tangag sapa. Kita agkararag tayo manin. Let's pray. Lord, once again we come to you, begging mercy that your presence in our midst will be truly celebrated. Mabayan apo iti panakagunod iti ananakyo, iti panaki-administer apo Diyos iti sasauyo. So we beg you, dear Father, that you once again grace your people
kadagiti sasaom nga sibibiyag ket manakabalin nga agtultuloy Apo nga mangi balbaliw iti panagbiag mi. Tano iti dayag mo Apo ket maikawas iti tumunggal maysa nga addipen mo Apo. Nagyamang kami iti dawat ken kararag ko tinagan ni puming Jesucristo. Amen. Okay, so maragsakan nga makita nga dadut young people tatta. Hanak nga maragsakan nga nabawasan nagi adults tayo. But I'm happy nga ado that young people tatta. It will be more joyful na maninayunan tayo. Adults and young people nga umawawat iti sasaon ni Apo. Nga mga iso iti panakabalin nga mga salakan iti kararwa tayo. Keta iti dating adult iti tangag sapa. Keta nagadu iti mabalin nga pag tungtungan tayo ditoy nga importante. Na very important kada tayo nga hangumanay iti may isang sermon nga kabsat iti kinaaduna kabsat talagang narigatanak nga mang urnus tano ko uray basit lang iti maadal tayo at least na maawatan tayo kung mga nalaing. So nga dawatik man nga makiadda kayo kanyak ijay panagdingigyo ano kumakastakit maawatan tayo daytoy intayo nga adalin tatta may panggep iti goodness ken faithfulness. Nabasa tayo tatay dijay parable iti talents inyarig ni Apo ti Jesucristo iti pagarian iti Apo iti maysa nga nabaknang nga tao nga napan iti adayo nga lugar ket nang ibati isuna iti kinabaknang iti sumagmamano nga tattao adda tinikkan na iti 5 adda tinikkan na ti 2 adda tinikkan na ti maysa jay naikkan iti 5 ken 2 mayat iti performance da akas na natalek iti kasta nga kinabaknang isu nga jay inted jay amo da jay master da ket nadoble da pay isu nga idi nagawid jay master da ket kunana well done my good and faithful servants. Kayo nga naimbag ken matalek nga dipen ko mayat iti inaramid yu kita kunana sumrek kayo garud iti panakipagragsak iti apuyo kita ajay maysa nga naikkan iti maysa nga talent kunana nga mamuda ka na natibker ka nga tao na stricto ka nga tao apit ka pay ijay hamuminulaan isu nga inkalik na lang jay kinabaknang mo isu nga di nangik ko nga umay ka apang kumanin kinali adatoy ni kita kuna ijay apu kanyana kunana nga this is a wicked and foolish servant. So nga inala na jay kinabaknang kita dinusa na daytoy kunana hiwan na building isu na ijay outer darkness. Iti history iti Christianity iti adadal iti daytoy kabsat nga parable nga binasa tayo. Ket may maysa iti panakaawat nga nalawag nga daytoy panaka-welcome da iti joy of their master ket iti bendisyon iti kaisalakanan. Iti bendisyon iti kaisalakanan. Ken iti panakai building iti kunana nga outer darkness. Ket daytoy jay panakadusa iti kararwa iti tao. Dayta iti nalawag nga panakaawat iti
churches niya po ito nga Hesus Kristo. Kasjay iti consistent nga panakaawat iti Christians. Nga mo iba nga dito yung Philippines, nagkaroon iti innovation. Yeah. Iti Fundamental Baptist. Iti 1990s, ada iti may isang professor, iti may isang Fundamental Baptist Church. Nga iti interpretation na iti daytoy, kithaan nga salvation. Ya, kuna na nga jay outer darkness, kita may isang lugar nga kuna na haan nga purgatorio, ngayon kasla nga purgatorio. Nga dagiti believers nga saved, nga haan nga faithful, ijay talents nginted niya po kanyada, handa nga ag-ministry, kita ibiling to ni Apo isuda ijay outer darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. Ngayon, after that, kita may salakan dan tumo lang. Yeah. And I'm just thankful kay ni Apo Diyos. Gamin, di jay nga surusuro, jay may isang professor nga di ay, may isang Baptist Church, Baptist Institution, Baptist Theological School, kita haan nga nagtuloy. Yeah. Haan nga nagtuloy. Haan ko nga nangig no na sanction di ay nga professor, I think na-sanction sa. Yeah, kita hanmet nga nagtuloy di ay nga sursuro na. Yeah, I hope nga awan tupay iti pastor iti or Bible student nga maka-pick up ijay thesis na kit i-embrace nanto kit ag-build up to iti anyaman nga klase man nga sursuro. Iti nalawag kit iti consistent nga use ni Matthew ken ni Luke iti place of gnashing, weeping and gnashing of teeth, ket daytoy kabsat jay eternal nga damnation iti kararwa iti wicked. Yeah. So awan iti mapanjay langit nga wicked ken foolish. Yeah. Amin tayo dito'y lubong ket simultaneously justified ken sinner. Yeah. Ngayon babaen iti panang adaptar niya po Diyos kada tayo, amin nga legal rights ken power ket inala na iti bagina, taano disiplinahin da tayo nga nanak na, taano i-shape da tayo, ijay kagagalad na, nga ama tayo. Yeah. Iso nga, dagiti insalakan ni Apo, ket inted na iti amin nga panakabalin na. Tano idanon da tayo kabsat ti pagaryan na nga napalinteg babaen ti pamati ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Yeah, so I hope nga dayti ket agbalin nga nalawag kada tayo. Indeed, daytoy nga goodness nga may isa nga intrinsic nga attribute ni Apo, may isa nga attribute nga kanya na laing. Kuna ni Apo tayo nga Hesus Kristo, nga kuna na ijay may isa nga Pharisee, kuna na, who is good? Why callest thou me good? Kuna ni Apo tayo nga Hesus Kristo, there is no other one who is good. Iti good laing. Kit ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos laing kit iso na lang iti good. Ngem iti Apo kita inawagan na. Inikan na iti kaskasdaaw nga commendation. Dagiti adipen na. Yeah. Ako na good and faithful. Good and faithful. Dahito yung kabsat kita makita tayo nga required para kadagiti addipen ni Apo. Yano awan iti goodness ken faithfulness. Iti biag iti addipen ni Apo. Mabalin nga dayta nga disipulo ket nga may nga pudno nga disipulo. Mabalin nga dayta nga disipulo ket wicked and foolish nga disipulo niya po ting Hesus Kristo. So therefore, sino man nga
maawagan nga disipulo adipen iti Apo ket may matangan nga daan iti kinaimbag ken kinamatalet. So muna kabsat nga ket kung makitain tayo iti dati nga panagadal tayo ket ni Apo Dios nga isu laing iti naimbag ken iti pinaraswana nga nadedigra iti basol. God who is good and the fallen creation. So kahit ko nga i-focus tayo, attention tayo dito kabsat nga banag. Makita tayo dagijay given no mathematics ko man given dagijay hante yung mabaliwan nga kinapudno. No pagtutungtungan tayo iti may panggap iti goodness. Tanuhan tayo nga agboast iti goodness tayo kabsat. No di ket agkamang tayo ken ni Apo Dios iti kinasyaat. So, umuna, God is good. Ni Apo Dios kita naimbag. Kung niya po tayo ng Yeso Kristo, there is no other one who is good. God alone is good. So, absat, dahito yung proposition, kita adda ijay kinadios iti Dios. Hante yung masapulin nga agbirok iti proof iti goodness ni Apo Dios. Do akas may isa nga object iti saving work ni Apo ket nasken nga makikita tayo di goodness ni Apo Dios. Ngem hante nga masapul kabsat iti nyaman nga evidence nga mang prove iti goodness ni Apo Dios. Gamin daytoy kabsat ket nature na. Daytoy ket attribute na kabsat. God is good. It is good kabsat nga maragragsakan tayo nga mangkitkita ijay kinaimbag ni Apo Dios. Ngimhang nga ganagbalin iso na nga good because of anything else nga napasamak or nakita tayo dito'y lubong. No, daman nga good iti dayto nga lubong because God is good. Ni Apo Dios iti naimbag. So garod nga iti maysa nga tao ket aglabsing iti daytoy nga banag ket nagdakkel iti pagturungana iti panakadadael iti kararwana. Kunana daytoy may isang adipen nga wicked ken foolish kunana amuksi ka kunana. You are a hard man. And kunana you are reaping where you did not sow. Makinkinabang ka kadagi banag nga awan met iti biyang mo. Awan met inmulam. Na kasjay ti panakamuna ken ni Apo Dios. Kenjay dakas nga panakamuna ken ni Apo Dios. Ket isu iti makita tayo nga ibagbaga ni Apo nga nagapuan jay klase ti kapanunutan nga nang shape ijay attitude na ijay banbanag nga intellect ni Apo kanyana. So nga dunong tengso dati kapanunutan ako na napang ko na lang ikali. Dunong tengso na iti kapanunutan nga nagsadut. Nagbalin niso na iti kapanunutan nga confused. Awan iti makita na nga nasyaat. Iso nga paano lang inkali. Kasi iti nagbanagan iti maysa nga tao nga haana may matangan ni Apo nga naimbag. So God is good. And He created everything good. In Genesis chapter 1, hanggang chapter 2, the account of the first creation. Kita ijay bawat panagparaswa ni Apo, iti amin nga banag, kita kuna iti sasaw ni Apo, kinita ni Apo Dios amin nga pinaraswana. Ket
nasyaat da. They are good. Dagito nga pinarasuan ni Apo ket naimbag da. So, hanto yung mabalin nga i-define iti good, iti material lang. No di ket makita tayo iti kinaimbag kadagiti banag nga naparaswa akas sarming jay Dios nga namarswa kadakwada. Ya. Makitkita tayo nga nasyaat amin dagitoy gamin iti Dios nga namarswa ket nasyaat. Ya. Gamin makita tayo kabsat nga daytoy nga kinasyaat ket nadangran. Iti kinasyaat ni Apo Dios ket intrinsic, immutable, haan nga madadael, haan nga kurang. Ngem jay kinasyaat kabsat iti banag nga naparaswa. Iti panagdultuloy tayo nga panagad-adal iti Biblia, makita tayo nga nadangran. Kapu iti maysa nga nindaklan nga pasama. Nga kitain tayo ito no madamdama. But indeed, di kinaimbag ni Apo Dios ket maimatangan kadagiti banbanag nga pinarsuana. Makita tayo kuma jay kinaimbag kadagiti banag nga pinarsuan ni Apo Dios. Kita adda kuma iti kararag dagiti Kristiyanos nga Apo Dios lukatan nyo iti panagkitak babaen iti pamati. Tanuhanak nga magna, iti matak, no diket magnaak iti pamati. Tano iti amin nga sirkumstansya, iti amin nga pasamak, ket makitak lata di kinaimbagyo. Uray iti dalan iti kinasitme. Makita tayo lata di kinaimbag ni Apo Dios, uray iti panikadidigra iti amin nga banag. Gamin ni Apo, iti namaraswa, iti amin dagitoy. Yeah. Hanti ko mga mangirurumen. Iti siya sino man. Tao, banag, or panawin. Gapulaing kabsat iti panagraira iti dakes. Gamin uray iti langa iti kinasipngit. Keta mabalin tayo nga maimatangan iti kinaimbag ni Apo Dios. Dita nga banag iti nasken nga may paay nga kapanunutan kada tayo. Ya. Tano haan tayo nga rurumen ni Apo Dios. Gapulaeng kabsat iti dagiti banbanag nga naparaswa. No diket agyaman tayo. Tayo iti pinaraswa ni Apo. Ket mabalin tayo nga maimatangan ti kinaimbag na. So God created everything good. And God's laws are good. Itilinteg ni Apo Dios ket naimbag. Ya, kunan ni Apostle Paul, jay 1 Timothy chapter 1 verse 8 to 10, daytoy kabsat ket summary ni Apostle Paul ijay understanding na ijay law ni Apo Dios ijay Old Testament. Including kabsat dagijay moral laws ken civil laws. Amin dagiti law ni Apo is included ijay ibagbaga ni Apostle Paul iti 1 Timothy. Ya. Dagiti law ni Apo Dios ket nasyaat. They are good. Ya. Iti linteg ni Apo ket nalinteg nasantuan ken nasyaat. 1 Timothy chapter 1 verse 8 to 10. I would like to read that. Kada tayo kamsay. 1 Timothy chapter 1 verse 8 to 10. Now we know that the law is good if one uses it lawfully. Understanding this, that the law is not laid down for the just, but for the lawless and disobedient, for the ungodly and sinners, for the unholy and profane, for those who strike their fathers and mothers,
for murderers, for sexually immoral, men who practice homosexuality, enslavers, liars, perjurers, and whatever else is contrary to sound doctrine, in accordance with the gospel of the glory of the blessed God, with which I have been entrusted. Itilinteg ni Apo Diyos kita naimbag. The law is good. Daytoy kabsat nga linteg ni Apo kita nagapu kanya. Apoy nga nagkaroon iti linteg. Ya. Gapu iti panagsirrek iti basol nga nang yumay iti panagturay iti kinadakes iti daytoy nga lubong nga nagridem iti langa iti dayag iti Dios iti banag nga pinaraswana nga nangited iti panakaalilaw iti tattao. Isu nga inted ni Apo iti linteg na taano idalan iti tattao nga mangiturong kaniyana. Dagito nga linteg ni Apo ket sarming iti kinalinteg ken kinaimbag na. Ya. Isu nga iti linteg ni Apo ket naimbag da. Mabalin nga aramiden usaran iti tao iti kinadakes. Ngem iti linteg ni Apo ket naimbag. Iti maysa nga adipen ni Apo ket nasken nga ayaten na iti linteg ni Apo Dios. Ya. Na nga dagiti anak na nga inadaptar na ket inted na kanyada iti espiritu iti anak na. Ya. God hath given to them the spirit of His Son whereby they cry, Abba, Father. Dito nga espiritu iti anak ket espiritu nga sumurot ken ni Apo Dios. Sumurot iti pagayatan iti Ama. Isu nga dagiti anak ni Apo ket napabileg da nga sumurot iti paglintegan ni Apo Dios. And iti maysapay kabsat jay basol iti tao, the fall of man became the entrance of evil to the entire world. Ang kung ngayon baga nga creation, I mean, some take the position nga naging angels ti muna nga nagbasol. And then bago nga nagbasol iti tao. Ngem jay pa nagbasol iti tao kabsat isu ti entrance iti dakes. Iti daytoy nga lubong tayo. Daytoy nga naparaswa nga lubong tayo. Ya. Dinidigrana nang ipaiso na iti panakapirdi kadagiti nasyaat nga pinaraswa ni Apo Dios. Kuna ni Martin Murphy, the Bible asserts and experience confirms that some unregenerate sinners are far more worse than others, but they are not absolutely depraved. Kuna na they are not absolutely depraved. Iti tattao, tatayo iti kangatuan, kadagiti paraswa ni Apo iti daytoy nga lubong. Ket kuna na no-obserbaran iti tattao ken kasi bagbaga iti Biblia adda iti degree iti depravity iti tao or iti kinamanagbasol iti tao. Ya, do amin nga tao ket managbasol. Ngem kuna na handa nga absolutely depraved. Anya ti absolutely depraved? Kuna na handa nga ibagbaga nga awan pulos kabailan da nga agaramid ti nasyaat. Ya. Uray managbasol iti tao at dalata kabailan nga agaramid ti nasyaat. Ngem di nasyaat nga diay ket agkurang ijay dayag iti Dios. Ya. Ngem madati kabailan nga agaramid ti nasyaat. Apay. Gaminhan nga napukaw kabsat. Jay kinaimbag ni Apo Dios kadagiti pinarsuana. Ya. So may matangan tayo diay. And maudi iti daytoy nga muna nga punto tayo. Jay sovereignty ni Apo Dios over evil can make evil work for His good purpose. Kaya ito adati kinaimbag ni Apo iti amin nga pinaraswana aday ti basol nga nang yumay ti kinadakes nga mang redredem ijay lawag
iti kinaimbag ni Apo Diyos kadagiti pinarsuana. Ya. Ngem, iti Biblia makita tayo iti kinaimbag ni Apo Diyos nga soberano isuna. Na nga to isuna pagturturayan na iti amin. So that uray jay dakes ket mausar para ijay good purpose ni Apo Diyos. Nanay jay Romans chapter 8, therefore, all things work together for good to them who love the Lord, to them who are the called according to His purpose. So amin nga banag kay tagtigtignay gapu ijay panagturay ni Apo Dios ijay kinaimbag na. Na uray di dakes ket mausar hanga good jay evil akabsat. No, di evil ket han nga good. Ken jay good han nga evil. Ngem jay evil gapu ti panagturay ni Apo Dios nga naimbag. Uray dagitoy evil ket agturong da, agtignay da, tanutong palen da, jay naimbag nga purpose ni Apo Dios para kadagiti tattao na. Yeah? So God is ultimately good. Yeah? Naimbag ni Apo Dios. Masapol nga makita tayo ni Apo nga nabaligi nga naimbag. Yeah? Taano may kan tayo iti gagar nga mangibiyag iti kinaimbag. Yeah, daytoy iti pundasyon tayo nga agbyag iti kinaimbag. Jay kinaimbag ni Apo Dios. Awan iti kinaimbag kada tayo. Nga haan nga nakasanggir or maggapu ken ni Apo Dios. Isu nga iti pudno nga kinaimbag ket magapu ijay panakaammo tayo. Ijay manangisalakan nga aramid ni Apo Dios. Dito ijay saritain tayo maipanggep iti new creation. Kada kayo ngayang people nang nangigiba ti new creation. Anya ti new creation. Yeah. Ada ti old creation nga good ngem nadadael ti sin, di ba? Evil. Ngem ada ti new creation. Anya ti new creation. Ni Hesus Kristo. Yeah. So if any man be in Christ, new creation. Yeah. Jay goodness ni Apo Dios maimatangan tayo manin. Jay goodness ni Apo Dios at work manin. Jay glory ni Apo Dios. Jay goodness na. Ket maiparang kadagiti object iti redemptive work ni Apo Dios. Yeah. So nga iti bunga ti espiritu ket goodness. Dito nga goodness ket haan nga naisinsina ken ni Apo Dios. Dito nga goodness ket gapu ken ni Apo Dios. Isu nga bunga iti Espiritu Santo. Natama ikadua kabsat second nga kitaen tayo is may isa nga feeble nga attempt in identifying good from evil. And our resolve to follow the command of God to do good. Yeah. Identifying good from evil and the command to do good. Na bilinan iti tumunggal may sakada tayo nga agbiag nga nasyaat. Magna iti nasyaat nga panagbiag. Nga dito naibilin kada tayo nga namati kani Apo tayo nga Hesus Kristo. Galatians chapter 6 verse 10. Anati ko na ito'y kabsat, Galatians chapter 6 verse 10. So then, as we have opportunity, let us do good to everyone, and especially to those who are of the household of faith. So in doing good, we have this duty, adantay ti duty, nga mangkita kadagiti good things. Tanong may administer tayo kabsat dagitoy good things. Dati bilin ditoy Galatians chapter 6 verse 6 nga kuno natoy, let the one who is taught the word share all good things. All good things with the one who teaches. Naka plural da itoy.
So nga kuna dagi commentators jay ESV ken uray ni MacArthur kuna na this is used in the expanded form. Yeah, in the expanded form. Iti good laeng nga makita tayo ket jay salvation ken ni Kristo. Good things ket amin nga banag. Yeah, nga ada kay papanana ijay panangisalakan ni Apo Dios. Tadi context na daytoy 6 verse 6 ket maipanggep iti material support ijay mga kasaba. Ijay sursuro. Una na amin nga nasuruan, amin tayo nga nasuruan kabsat. Ket ibingay tayo dagiti banag nga naimbag. Kaya na nga sa wenda tayo nga Kristiyano nagkaroon tayo ti discernment nga makaawat iti good things. Hanlang gayam nga good things ket dagijay material nga masapol iti tao. Do iti text tayo iti Galatians kaduan nga usar na daytoy ket ijay benevolence. Ijay benevolence nga maited iti believers kadagiti daduma nga tattao ken dagiti namati ken ni Apo. But hanlang nga diay it is expanded really. Ijay amin nga kinaimbag, moral ken spiritual excellence. Kuna ni John MacArthur, daytoy jay best nga pang-define tayo ditoy, di moral ken spiritual excellence iti Kristiyano. Daytoy jay goodness that is radiated, ijay glory ni Apo Dios kada tayo nga insalakan na. Yeah. Jay kindness tayo, jay patience tayo, jay loving care tayo. Yeah. Dagitoy jay mang define ijay goodness nga maibingbingay tayo kadag ijay tattao. Hence, datayo garud nga naisalakan ket naipaayan iti discernment nga mangkita iti naimbag. Gaputa nakita tayo ni Apo Dios nga naimbag. Yeah. Ito nga banag habsat iti i-cultivate tayo iti panagbiag tayo. Baliwan tayo jay ipabaliw tayo ken ni Apo, jay attitude tayo. Nga jay dakes lang ti makitkita tayo. Tay ti bunga nakit panangliday, panakadismaya, panaka bukal iti napungtut nga panagbiag. Nga kasla nga daytoy nga maysa nga servant nga panaingkali jay talent nga inted jay master na. Ya. Tawan ti makita na nga naimbag ijay master na. In which ni Apo Dios nga naimbag iti nang dispense kada tayo iti amin nga naimbag para ijay pag-imbagan tayo. So, nasken nga makita tayo daytoy maimatangan tayo iti naimbag. Antayo nga i-define lang iti kinaimbag ni Apo Dios iti babasit nga banag. Yung kinaimbag ni Apo Dios ket haan laeng ijay quote and quote Christian music. Yeah. Halang ijay quote and quote redefined modest apparel. Net modest apparel, skirt para kadagay babae. Para kadagay lalaki, kumpurmi. Agree rin dagay babae na tanga pa namin tayo. Amin nga rules ti church para kadagi babae lang. Yeah. Han nga kasjay ti panang identify tayo di good ni Apo Dios. Yeah. Inikanda tayo ni Apo Dios iti discernment. Makita tayo. Dagi jay banag. Iti dagitoy nga banag ket agbalinda nga na siya at kabsat. Gapu ijay kay papananda ken ni Apo Dios. Gamin makita tayo jay goodness ni Apo Dios in good things, then follows good works. Good works. Ijay verse 9. Natin ko na natin verse 9. And let us not grow weary of doing good. Antayo nga maupay nga garamid iti nasyaat. Kuna na ijay Ephesians chapter 2 verse 10. We are God's workmanship created in Christ Jesus unto good works. Nakagunudan tayo nga iti kinaimbag ni Apo Dios. Ket He has so ordained nga babayan iti panakaitungpal iti panangisalakan na. Datayo nga objects iti salvation na kabsat. Ket
may parang ijay kinaimbag na kada tayo. Uray, ijay aramid tayo. Ijay good works tayo. Mabendisyon ng dagiti kakabsat nga kadami nga na pa nag-adal iti theology of works. With that, daw-dawatin mi nga dapat maulit manin. Iti study tayo, dapat nagkaroon tayong tumat iti church-based nga study iti theology of works. Uray jay aramid tayo. Adadati mang define iti good works nga ministry. Ministry lang ti good works. Amin nga secular quote and quote nga work ket dakes. Tano makaramid kayo ti good involved iti bagyo ti ministry. So nga garamid iti nagatado nga ministry di church. Tano umadu ti good works. Hanga kasjay kamsay. Hanga kasjay. Dagitoy nga works nga dagitoy apay nga good gamin i-reflect da iti graciousness ni Apo Dios. I-reflect da iti righteousness ni Apo Dios. I-reflect da iti panakabalin ni Apo Dios nga mangi-dispense iti biyag ken mang-sustain iti biyag iti tattao ken iti amin nga pinaraswana. They are God ordained. It is God who ordained these things that we should walk in them. And dajay Decalogue na inadadal tayo. Daytoy kita sala nga mapa nga insaad ni Apo Dios. Tano magna tayo kadagitoy kadagiti aramid tayo kitagbalin nga nasyaat nga aramid. Mabitayon kabsat. Nati conclusion tayo ti daytoy, God is not contained on things but in their relation to God. O good is not contained on things but in their relation to God. I hope pag-meditatean tayo dagitoy kabsat. May kadwa, the spirit in obeying the command to do good is thanksgiving and praise. So nga kunan ni 1 Thessalonians 5:8, in everything give thanks. No, datayo ijay kinaimbag jay panangitungpal iti bilin ngagbiag iti kinaimbag ket maysa nga kinaragsak. Thanksgiving. If all things, even evil, hard times, difficult times, babayan ni sovereignty ni Apo Diyos will work for the good of His people. Tingnan ko na ni Apostle Paul, 1 Thessalonians chapter 5, verse 18. In everything, give thanks. Gaputa makita tayo di kinaimbag ni Apo Diyos. Iti biyag, iti goodness, iti Kristiyano nga agbibiyag in goodness. Bearing the fruit of the Spirit, which is goodness. Ket panagyaman. Ragsak, ken panagyaman. Ken panagdayaw, ken ni Apo Diyos. And lastly, faithfulness in relation to goodness. Faithfulness in relation to goodness. Faithfulness is a covenantal term. Iti faithfulness ket at dati faithfulness gapu iti tulag. Nang jay master iti kinabaknang jay may nga tao o kunana igobirnuam dayta. So ada iti tulag. Amin nga covenant ket may require garud iti faithfulness iti may nga tao. Paul describes faithfulness with regards to keeping the word of God. In 1 Corinthians chapter 4, verse 2, kuna ni Apostle Paul, wherefore it is required for stewards that a man be found faithful. It is required for stewards that a man be found faithful. Masapol nga faithful tayo as stewards. Natalikan, it is stewards ni Apo. And dito yung stewardship, kaya i-highlight ni Apostle Paul, ijay 1 Corinthians chapter 4, verse 6, may panggip ijay sasauna. Isang ako na ni Apostle Paul, do agdingdingig ka ti kasaba ni Apollos, disciple ka ni Peter, ni Cephas, or disciple ka ni Paul, kunana, iti na-require, iti may isang adipin ni Apo nga mga adult ti sasauna is faithfulness. At kunana, may paaygarod ka na tayo, amin nga namati nga kunana, we are to abide in the written word. Kunana, we will not do more than
the revelation that God has given. Gajay sasao ni Apo Diyos. Ano na Apostle Paul, iti may isang mga adal, masapul nga napudno isuna. Gajay sasao ni Apo Diyos. Sana bawasan, hana baliwan, hana nayunan. Yeah? Iti may isang naitalikan ni Apo Diyos, agbalin tayo nga faithful, ijay naitalik kada tayo. Han tayo nga biruken jihaan. Han tayo nga i-manipulate. Gamin iti best blessing ni Apo kithaan nga di numanuti inayon mo no diket no kasano ka nga nang kasano nga inbiag jay intalik ni Apo Dios ken ka. Iso nga jay limati ganan siya na ken jay duwati ganan siya na parehas ti commendation ni Apo ting Jesucristo kanyada. Good and faithful servant. Yeah. Makita tayo kumadya kinaimbag ni Apo kada tayo. Makita tayo jay kinaimbag na. Makita tayo jay talents nginted ni Apo Diyos kada tayo. Makita tayo jay giftedness nginted ni Apo kada tayo. Makita tayo jay opportunity nga intalik ni Apo Diyos kada tayo nga agsirbi ken ni Apo Diyos. Yeah. Babaen kada gitoy kita may exercise tayo. May cultivate tayo jay kinaimbag ni Apo Diyos kada tayo nga nanak na. The faithful holds on to the promise in Hebrews chapter 11 verse 1. The roll call of faith. Wala dagitoy nga Christianos, dagitoy nga saints in the olden times. Hold on to the hope. Nagtalik da ijay kari ni Apo Diyos. Yeah, agtalik tayo ijay kari ni Apo Diyos. The faithful engages the gifts and blessings of God. Dagiti inted ni Apo kanyada nga parabor. Kita nakita da without any excuse, knowing the goodness of God. Kita inbiyag da iti kinaimbag ni Apo Diyos. So, the point is, faithfulness is fueled in goodness. Makita tayo dyan kinaimbag ni Apo Diyos. I-reflect dyan kinaimbag ni Apo Diyos kada tayo. Kita dyan faithfulness tayo. Kita agbalin nga naranyag, na napintas. And goodness is established in faithfulness. Agiti pudno nga nakaimatang iti kinaimbag ni Apo Diyos na italikanda iti nainlangitan nga kinabaknang. Nagbalinda nga napudno nga adipen ni Apo Diyos. Faithful stewards of God. So iti karit kada tayo kabsat. Kabsat akas namati tayo, naipaayan tayo iti nainlangitan a pagarian. Manamna magarud, iti tumunggal may sa kada tayo, nga magna iti kinaimbag ken kinamatalek. Magna tayo iti kinaimbag ken kinamatalek. Kita madayo ni Apo, dawatik nga agdumog tayo iti panagkararag. Apo Diyos, agyamang kami kada kayo. Da kayo Apo Diyos iti naimbag. Ket iti kinaimbag yu Apo. Iti ngipaay iti ranyag. Kenragsak iti amin Apo nga aramid yu. Ket awan iti daddo mga pakabirukan mi. Iti kinaragsak nohan nga da kayo nga Diyos nga naimbag. Kita adda Apo nga iti kinabaknang mo ket mai-administer mi Apo iti daytoy nga lubong. Gaputa makita mi, ma-appreciate mi iti kinaimbag mo. Hang kami nga agkurang, hang kami nga maawanan. Tada kayo Apo nga Diyos ket impayo iti amin nga naimbag kada kami. Tano kasta Apo kita faithfully may administer mi dagitoy Apo iti daytoy nga panawen. Sapay kumata iti pagarian yu ket patuloy nga ag-advance iti biag iti tumunggal maysa kada kayo. Gaputa adda nga napabaknang iti pamati mi
Ta nakita mi gayam Apo nga hangag kurang iti kinaimbag mo. Ta may langaan mi iti kinaimbag mo iti amin nga banag. Kaniti kinaimbag mo Apo ket natibker nga pagsanggiran mi. Kaniti kinaimbag mo ket mabalin met nga maikawas dito munggal may sakada kami. Apo, iti amin nga banag nga nasyaat nga impay mo kada kami. Kita tulungan da kami nga agbalin nga faithful nga stewards mo Apo Dios. Kadagito nga nainlangitan nga bendisyon. Gyaman kami Ama kada kay daytoy iti dawat ken kararagmi tinagan niya po ng Yesu Kristo. Amen.